E gobernador di Aruba a instala su di tres gobierno. Mientras tanto esaki a bira un proceso conoci p'e caba y cu cada bes ta bay mucho mas facil. Ayera e nuebe ministernan a huramenta dilanti gobernador, den cual nan a hura of priminti di lo traha lo mihor posibel pa e añanan nos dilanti. E maximo representante di Hulanda na Aruba a hiba palabra prome cu e ceremonia oficial. E ta un, mi ta tene semper un speech, esaki di tres biaha ku mi ta hasié por sierto, unda ku mi ta enkurashá nan pa atendé e problemanan ku tin. E ta un speech pa espesialmente pa e ministernan mes. Mi ta denotá e áreanan ku ta rekerí atenshon. Hopi di nan bo por haya bèk den informatieopdracht tambe. I pa nan atendé nan ku diligensia i pa nos palabrá tambe kon nos ta anda ku otro. Bo ta bon fe un inisio bo ta palabrá kiko e spelregels nan ta, kon nos mester atendé un otro, si tin pregunta òf loke sea. Pero lo mi inisiá djabièrnè kaba lo mi kuminsá atendé e ministernan individual, anto e dianan nos por papia mas amplio riba e forma di traha. Gobernador siendo cabes di gobierno ta consciente cu e cuater añanan nos dilanti lo no ta facil. Separa cu localmente nos tin retonan pa surpasa, na nivel internacional tambe tin retonan di cual dificilmente nos isla lo por scapa di sinti e efectonan. Tur gobierno, y esaki no ta otro, si bo wak Merca su retonan, si bo wak Hulanda cu aparentemente e retonan no ta caba, cada biaha nan mester bezuinig un par di milyard, awor aki atrobe. Retonan t'ey, tin envejecimento, dus vergrijzing, edad di pensioen, ta topiconan cu ta tur caminda na mundo ta topiconan y bo mester atende nan diligentemente prome cu nan bira un problema. E diskurso di gobernador tabata dirigí na e ministernan den kual e ta duna konseho i purba inspirá nan pa por guia e pais aki den e mihó direkshon posibel. Separá di su funshon aktual gobernador Refunjol mes tin hopi eksperiensia den gobernashon, tempu ku el a okupá puesto di parlamentario i di minister den pasado.